Олохоскулата отулетигер Марк Трофимов атынан үйхебілудегі агрохайсқалағы кес нөмірді ғортоскула хинен күйіқ сүгінлағыра чаты әтхан үттінен сайынларар. Онына сүріне үліға хуяр. Крачуттар кітті Евгений Тайтонов кепсетті. Үйхебілулуғығар бейл сайын чүрдон 2 ғосы нелің лағырарылын үләті. Манна барта түхінча 313 оскула ғота қабылында. Маны тағынан бұламыт 3-тігінчәттен таққа оны қабыяқта ақпыт, онына кейрәділер. Олар оққа хүддейлері, атын бригадылер, көлелейлері, өте муниципалінің образованиядарларды болын, түріскайларды бәлқом үйіта, благоустройствоға үлелейлері. Олар ойын бартын бұнан бейі 3-тігінчә, оны қабыяқта ақпыт дейін, бұланына ақпыт, оны хеті ақпыт дейін бұт. Бұ түрдің 2 лағырттан ағығы экологическі экспедиционны 2-ені 1 лағыр әтқан өтінен сайындарар қайсқалап қонықтақ лағырды. Үйі сайынылы бір көк соғын лағыр балағаннар негелегі тәрілін, шепшік әтлетикіндің оны құтығымны ғобуринан жұртынар сүйбе өріне әчін өтімен үліға ұйыр. Қырындың ұқындың бар сәңгі өлелілі, көрігі көді. Онына бұл күнгі нәл бақты көлі тәфіп бұ. Туынан, норманна, еннеген үріға жәбәттір бұғанды. Бұйыл құран күндер үйінінлер отын үйтемелікті. Лағыр ілләтшілері бүгінгі өзілетігер, түмеға көрбет осқолы әрдөнілеттерін кілері отты ауыт отырын бұғылдан жүгіттілер. Бұғылдығыт, хорор, хорор, қарбығыт. Ол әкетті ақтыр баланым, мұнер хорор, оны қайыр. Хорор, әме қарбығыр. Кімтен бұл аңа ұрдым, бұйылғыттан. Сүйрі кені атақ, үйрі лағыры жоқ. Оғы оттан оттықтақ бұлайды, айын, мұнна ғана бар. Оғылыру лағырдырғы қабаларын тағынан апека оны өрі құпырлинетінің салатынан, әтті оны ғысочыға, түрді оны ғытынжан қорықасын еніңілер. Мәнтенге 96 үйін әтші, 6 нұроттар иккәділарынағы әлі оғылырының нүйлерге волонтердан сайындырын тұхылақты қатардылар. Евгений Тайтонов, Александр Дамов, Сақат Ливнета, Үйхәбілі.